Гражданиным да патриотым куштымо амал дене. Марий Элыште Юнармий сарзе патриот толкын утыр вийым налеш. Ты движений элыштына 2013 ийыште шочын. Республикыштына тачысе кечылан 173 юнармий отряд уло. Нуно идалыкыште икмыняр гана слётыш чумыргат. 15-ше шыже слёт «Авангард» сарзе патриот рӱдерыште эртен. Морко районысо Кокласола лицейыште кадет класс 2017 ийыште почылтын. Тудым республикысе МВД виктышын пашаеҥышт-влак курироватлат. Ӱдыр-рвезе-влак школым тунем пытарымеке, эл кӧргысӧ органыште служитлаш келшыше свидетельствым налыт. Тунемме предметла гыч историй, обществознание, право да экономика эн тӱҥ улыт гын, мероприятий кокла гыч республикысе сарзе патриот слёт-влак. 2020 год гыч мый тӱҥалам нунын дене пашам ышташ. Ынде кум ий работайна военно-патриотический направлений дене ямдылалтына, всякие мероприятий-шамычышке участвоватлена, вот всякий слет-шамыч кудалыштына, военный спортивный мероприятийышке, Пензышке, вот мимо Акпатырыште второе местам налме. Ну, уло муниципальный районышто эртарена слет-шамычым моло школлан Морко районышто. Тыге шӱмаҥдена йоча-шамычым патриотизм дек лицейыште. Где-то 50 йоча военно-патриотический клубышто занимается. Ну, еще желающие шамыч, моло класс шамыч тоже ушнат шукын. Сарзе патриот воспитаний ончыл верыште. Таче республикысе ятыр школышто тиде виктышлан посна тӱткышым ойырат. Кундемыштына кызыт 173 юнармий отряд уло. Тушто 5000 утла ӱдыр-рвезе шога. Кажне шыжым у отряд-влак присягым налыт. Тиде гана «Авангард» сарзе патриот рӱдерыште эртыше 15-ше юнармий слётышто Йошкар-Оласе 15-ше школын тунемшыже-влак пуреныт. Первый слет у нас был. Икымше юнармий слет 2013 ийыште лийын. Тунамак ты сарзе патриот движений пашам тӱҥалын. Тиддеч вара ме кажне ийын сентябрьыште тыгай слётым эртарена. Тиде гана тышке чыла район гыч делегаций-влак толыныт. Тыгак 15-ше школын тунемшыже-влак юнармий радамыш шогалыныт. Октябрь-ноябрь тылзылаште республикын чыла районлаштыже юнармий слёт-влак эртаралташ тӱҥалыт. Садлан туштат у отряд-влак ешаралтыт. «Авангард» рӱдер кадет ден юнармеец-влакым вашлийын тунемын. Тиде ганат слётыш уло республик гыч юнармий отряд-влакын командирышт чумыргеныт. Чылаже 200 утла еҥ. Таче нунын ончылно шындыме задаче кокла гыч иктыже — военное дело виктышым палаш. Военное делаш пура тиде всего в первую очередь огневая подготовка, вот строевая, тактическая подготовка, медицина. Тидден вот ме йоча-шамыч чыла занимаемся. Мемнан дек толыт ӱдыр-шамыч, рвезе-шамыч тунемаш кадет профиль дене шукын. Йоча-шамычлан ынде 13 гычын 17 ий марке занимаются. Республикыште юнармеец-влак таче Россий да тӱнямбал кӱкшытан тӱрлӧ конкурслаште сай лектышым ончыктат. Йошкар-Оласе 12-ше лицейын юнармеецше-влак Санкт-Петербург олаште эртыше знаменный группа смотр Российысе конкурсышто 58 команда гыч 15-ше верым сеҥен налыныт. Таче гына юнармий радамыш шогалше ӱдыр-рвезе-влакат ончыкыжым тыгаяк сеҥымаш дене ойыртемалтшаш улыт. Вет тидлан кундемыштына пеҥгыде базе уло.